Aðalborg Birta Sigurðardóttir er nýútskrifaður grafískur hönnuður á Akureyri. Við litum inn á útskriftasýninguna hennar, settumst niður, fengum okkur kaffi og fengum að kynnast henni og hennar verkum. Þetta er svona mixed media listaverk. Ég bæði vinnu á blað, nota blik sem heitir Alkohólink, sem að mér finnst mjög spennandi að vinna með. Það er mjög gaman að vinna með Alkohólink, það þornar mjög hratt og gera það verkum að það kemur svona dýpt í verkin, síðan tek ég ljósmynd af því, færi það yfir í tölvuna og vinna þar og býð þá til þessi form. Akkurat, þetta er þessi symmetría sem er í verkunum, settur þú blöðin saman eða var þetta bara alveg í tölvunni? Þetta er bara eitt lítið verk sem er bara svona eins og klassa sem að ég síðan bara spegla og býð til þessi form úr. En þetta alkóhólblek sem þú notar, það er ekkert auðvelt að nálgast svoleiðis? Nei, það er ekki auðvelt. Og það tók mig ábyggilega 3 ár. Ég man örugglega bara fyrsta árinu mínu í myndlistarskólanum. Þá sá ég eitthvað vídeó og ég var bara heilluð strax. Bara ég verði að eignast þetta, ég verði að pröfa að vinna með þetta. Og ég spurði út um allt og það kannast enginn við þetta og síðan bara datt ég inn á einhverja búð í Reykjavík sem seldi þetta. Og ég fór held ég og keypti bara allar lagarnir hjá þeim. Þannig að svolítið viðeigandi, þetta er búið að vera svona undir niðri í öllu náminu og svo lokar þið með... Já, algjörlega. Og alveg alltaf búin að hugsa ég ætla að nota þetta sem svona lokaverkefni á fyrsta árinu. Nei, finn ekki Alkohólink. Annar líka þannig að ég er mjög fegin að hafa náð að gera þetta núna. En svona, nú ert að útskrifast eftir 3 ára nám. Hvernig horfir þetta við þér? Hvað er næst? Sko, mér langar ótrúlega að fara að flúra aftur. Ég var að flúra áður en ég byrjaði í skólanum, áður en ég átti strákinn minn. Þannig að það eru 5 ár síðan. Það er svona það sem mér langar að gera. Mér er bara að fara að gera eitthvað svoleiðis. Blanda grafíkinni saman við það. Var það einhver leiðin í námið? Þú varst að flúra áður og ferð í grafískt hönnunarnám? Já, þú veist bara, öll list einhvern veginn hefur alltaf togað til mín, sko. Og ég var ekki einu sinni viss hvort ég ætlaði að fara í grafíkina eða málunardeildina. Þannig að mér fannst þetta líka bara einhvern veginn passa vel við og ég get nýtt mér alveg ótrúlega margt sem ég lærði í myndlistarskólanum ef ég fer að flúra. Alveg helling. En hvernig finnst þér að sýna lokaverk í svona alvöru sýningarrými? Er það eitthvað sem talar til að gera meira af? Já. Það var ótrúlega gaman að setja upp sýningu í listasafni. Það er bara, þetta er ekki að líka þessu saman við fyrstu 2 árin. Þetta var bara æðislegt og er. Og það fær mér alveg til þess að hugsa bara og ég væri til að, setja upp mína eigin sýningu bara, alveg ein í listasafninu eða einhvers staðar í einhverju. Það væri ótrúlega gaman. Og gera fleiri og stærri myndir. Skipti það þig máli að það væri í boði nám í grafískri hönnun á Akureyri? Hefðirðu sótt í það eitthvað annað? Nei. Ég er svo mikil Akureyringur. Ég hef kannski skoðað að fara í fjarnám, en ég held ég hefði ekki farið suður eða ég er mjög fegin ég gæti gert þetta hér. En listið samt kannski svolítið erfið að kenna í miklu fjarnámi? Já, en ég hef samt, það er held ég alveg rosalega gott. Þú vinnur náttúrulega eiginlega bara í tölvu þegar þú ert grafískur hönnuður. Þú ert að vinna í forritum sem að þú gætir held ég alveg gert þetta í gegnum tölvu með kennarann kannski á Skype eða eitthvað. Ég get alveg ímyndað mér að það sé. Þú lærir alveg helling á því. Þá í raun gætur líka unnið hvar sem er sem grafískur hönnuður. Já, það er nefnilega kosturinn við þetta. Þetta er rosalega mikil tölvuvinna og það þýðir það ég er ekkert að fara að hlaupa suður, sko. Til Reykjavíkur eða út eða ekki nema mig langaði að fara í mastersnám. En ég er bara ég ætla að vera hér. En hvers konar listform talar mest til þín? Þú ert búin að prófa náttúrulega ýmislegt í gegnum námið. Hvað er svona, ef þú ættir að velja eitthvað til þess að halda áfram með í þinni list? Ég hugsa að það sé eitthvað sem tengist lokaverkefninu mínum. Mér finnst þetta ótrúlega gaman að vinna svona blandaða list, bæði í tölvu og bara á blað. Mér finnst ótrúlega gaman að teikna og skrifa og þannig að það er eitthvað sem ég myndi vilja halda áfram með og fara lengra með eins og þessi verk sem eru núna í sýningunni að gera fleiri og gera meira með það. Blanda kannski meira við það heldur en bara blekinu
En svo það líka, sko, það eitt að vinna einhverju listaverk, en það einhver að sjá þau líka og þannig að fullt af fólki búið að sjá þau núna. Hvernig hefa viðtökurnar verið? Þær hafa verið bara ótrúlega góðar. Og það bara örugglega kemur alltaf mikið óvart þegar einhverjum finnst eitthvað fallegt sem ég geri. Ég svo inn í mig og ég veit það ekki. En það var alveg þannig að ég var alveg hissa á því hvað fólk kom til mín og rósaði mér og síðan ég búin að vera að setja þessar, ég náttúrulega prentaði bara út 3 ár þannig að það eru svolítið margar sem ekki á sýningunni. Þannig að ég setti restina af myndunum sem eru á iPad uppi sem ganga bara sem fólk getur séð. Ég setti þær inn á Instagram síðuna mína og viðtökurnar voru bara strax hvar get ég keypt þetta. Og mér finnst það æðislegt. Það er aldrei gott búst svona þegar maður að útskrifast að þetta séu viðtökurnar í lokaverkefninu. Það gefur manni, innspýtingu í næstu skref. Algjörlega. Og ég myndi svo, þú veist, ég bara hringi pabba og senda hann í þessa listabúð sem selur alkohólink og bara viltu kaupa meira? Ég þarf að byrja að halda áfram.